Facebook page, ngan YouTube channel, an MASA. Pagkakaupod niyo kada Biyernes, ngan Domingo nga adlaw, tikang-alas 10 tubtob alas 11 han aga. An MASA. Mag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Hini nga karamdan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasi-tawo. Dios nga Makagarahom, magin-dalan an karamdan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkirita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini ngatanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sandali lang pala. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating ang dakong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tularin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, ako'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan lamang at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at magmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiing ay tatanaw. Di ka nag-iisa sa pamanglaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako gihap, hi Kasagabay Paul, updi niyo kami ha sakob hin usa nga ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, an masa. Mga laray ulohan, mga sumat lokal, daram Samar, modelo para an guti nga ayap han nadadaot nga mga isda. Probinsya han Samar naghatag hin cash assistance ha 74 nga anay rebelde nga New People's Army. Mga estudyante ha elementarya igpapailarom ha Tara, Basa nga programa han siyudad han Tacloban. 36 nga kabalayan nasunog ha may Calvary Hill. Siyam nga miyembro han anay rebelde nga NPA nagsurrender ha 19th Infantry Battalion. Biliran Bridge ginhihingayan. Office of Civil Defense Region 8, ginpakurokusog an kapasidad ha pagresponde ha mga kalamidad. Mga nagkarurub-an hin balay ha Eastern Visayas tungod han kalamidad nakakarawat hin ayuda. Barangay Peacekeeping Action Team Training ginbuhat. Para naman han aton nasyonal nga mga sumat, anay Presidente Rodrigo Duterte nag-intrimis nga patayon an 15 nga mga senador. Comelec, ginpahurhugot an pagsurundon ha pangangampanya. Asosasyon ng Nagkakaisang Mamamayan para ha Kapayapaan at Kaunlaran sa Aurora, ANMKKA, pumartisipar ha anibersaryo han probinsya han Aurora. National Food Authority, nagtikang na panhatag hin ibaraligya nga bugas ha mga local government unit. Nasipatan nga mga barko ha may Bicol, nasaptan na. Local Amnesty Board han National Capital Region nagbuhat hin sesyon ha New Bilibid Prison. Ha sumat internasyonal, US ngan Russia nagkasabot para undangon na an giyera ha Ukraine. Masobra 150 nga false killer whales na-stranded ha Tasmania, Australia. Ha katukiban han aton mga sumat yana nga Biyernes nga adlaw, ha sumat lokal, Daram Samar, modelo para han guti nga ihap han nadadaot nga mga isda. An bungto han Daram Samar, usa han naging modelo para han guti nga ihap han nadadaot nga mga isda ha bug-os nga nasod. Sumala ha organisasyon nga Oceana Philippines, nakapagrehistro an nasabi nga bungto hin maabot 249.8 milyon nga kita para pauswagon pa an pan-ekonomiya nga oportunidad para ha mga ligid dagat nga komunidad. Dugang nga pahayag ni Oceana Philippines Vice President Gloria Ramos, apisar nga sugad nga maupay nga record han Daram, an mga parupangisda dinhi naatubang liwat hin dako nga ayat, sugad han kakulangan hin maupay nga storage facilities, merkado nga pagbabaligyaan han isda, ngan epekto han climate change para supply han isda ngan sustainable nga pakabuhian. Probinsya han Samar nanhatag hin cash na assistance ha 74 nga anay rebelde nga NPA. Nanhatag hin ayuda nga cash an probinsya han Samar ha 74 nga mga anay rebelde nga NPA. Pinaagi han Local Social Integration Program o LSIP nga umabot hin 3.4 milyon. An nasabi nga panhatag kaparte han paningkamot para ig-undong an kamurayaw ngan kauswagan han probinsya ha ilarom han programa. Nakakarawat an kada usa hin tag 100,000 nga kon diin an 25 mil komo pankanagmitan nga ayuda, 50 mil para suporta ha livelihood, ngan 25 mil para ginsurrender nga armas. Ginpangunahan ni Gobernador Sherry Ann Tan an panhatag han ayuda dida han nakalabay nga Pebrero 12, ngan ini nagpasalamat ha mga anay rebelde nga NPA ha ira desisyon nga mag-reintegrate ha sosyedad ngan makigpagkooperar ha gobyerno. Mga estudyante ha elementarya igpapailarom ha Tara Basa nga programa han siyudad han Tacloban. Igpapailarom ha Tara Basa programa ha siyudad han Tacloban an masobra 1,260 nga mga estudyante ha Grade 1 tikang ha iba-iba nga eskwelahan. Ig-iimplementar ini ha 20 nga pampubliko nga eskwelahan tikang ha Mayo 19 tubtob Hunyo 23, yana nga tiarabot nga bakasyon. An mga matutudlok nga masakob pagka Grade 1 nga mahinay bumasa o diri nakakaintindi han iya binabasa, pagtututdoan hin mga kolehiyo nga mga estudyante sakob hin 2 ka oras ha bug-os nga durasyon han programa. Pira nga natudlok nga eskwelahan nga igpapailarom han programa amo an San Jose Central School nga mayda 160 nga estudyante, ngan Tacloban City Central School nga mayda naman 89 nga estudyante. An mga magtututdo susuweldohan hin 405 han DSWD nga amo an tag-implementar nga ahensya han gobyerno. An programa nakasubay han gin-implementar nga executive order ni Presidente Marcos Jr. nga pauswagon an kakayahan ha literasiya han mga bata, samtang ginhahatag an pinansyal nga suporta para ha magtututdo. 36 nga kabalayan nasunog ha may Calvary Hill. Maabot ha 36 nga kababalayan an nasunog o 390 ka tawo an naapektuhan han sunog ha Barangay 13 han Calvary Hill, Tacloban City. Ginbabanabana han mga residente nga nagtikang an sunog ha usa nga gincha-charge nga cellphone ha balay ni Leticia Ayaso. Sumala kan Chief Inspector Anthony de la Paz han Bureau of Fire Protection, waray naman nahi-report nga samaran o namatay han sunog. Maabot ha 3 milyon an kabug-osan nga damage durot hini nga insidente. An mga nadislokar, temporaryo nga nag-uukoy ha barangay hall nga ira mga paryente. Samtang an City Social Welfare and Development Office naghatag hin pankadagmitan nga ayuda para ha mga biktima, lakip an mga daan naluto nga pagkaon. An siyudad han Tacloban maghahatag gihapon hin pinansyal nga ayuda para han mga apektado nga pamilya. Siyam nga miyembro han anay rebelde nga New People's Army or NPA nagsurrender ha 19th Infantry Battalion. Siyam nga miyembro han anay rebelde nga NPA an sumurrender ha 19th Infantry Battalion ha may Barangay Opong, Catubig, Northern Samar. Ginkilala an mga sumurrender nga hira alias John Ray, Amboy, Nap, Boy, Ustoy, Linlin, Adi, Yutot, ngan Bobby. Ha ira pagsurrender, gintubyan nira an usa nga R4 rifle, duha nga M16 rifle, duha nga improvised M14 rifle, usa nga carbine, usa nga anti-personnel mine, ngan duha nga bandolier. Sumala han kan Lieutenant Colonel Marvin Maragon, commanding officer han 19th Infantry Battalion, nga an pagsurrender han mga anay rebelde resulta han paningkamot han mga LGU han Northern Samar para maging talwas an probinsya kontra ha insurhensiya. Biliran Bridge, ginhihingayad. Han nakalabay nga Pebrero 8, gintikangan na paghingayad an Biliran Bridge, sumala kan Officer in Charge, District Engineer Erwin Antonio. Nagtikang na paghakot hin pira nga construction materials ngan construction workers an kontraktor, kahuman la ini matagan hin notice to proceed, ngan gin-alotagan hini hin maabot 28.9 milyon han DPWH Central Office. Ginlalauman naman nga mahuhuman an pag-ayad han nasabi nga tulay yana nga Hunyo 2025. Ha paghingayad han tulay, nagpahayag hi OIC District Engineer Antonio nga waray mahitatabo nga pagsara han tulay. Pwede pa ini maagihan hin mga magaan nga mga behikulo nga diri malahos an kabug-aton hin 5 ka tonelada. Mahinumdom nga dida han Disyembre 23 han nakalabay nga tuig, nag-viral ha social media an Biliran Bridge tungod ha pagbay-og hini. Office of Civil Defense Region 8, ginpakurokusog an kapasidad ha pagresponde ha mga kalamidad. Ginpakurokusog han Office of Civil Defense Region 8 an ira kapasidad ha pagresponde durante hin mga kalamidad, pinaagi hin pagdugang han ira mga ekipahe, sugad han usa nga backloader, usa nga skid loader, duha nga unit 1000 cc motorcycle, tulo nga unit water tanker, ngan duha ka unit nga 4x4 pick-up vehicle. Ginbuhat dida nakalabay nga Pebrero 18 an pag-blessing han nasabi nga mga ekipahe ha OCD 8 warehouse ha Tacloban City. Mga nagkaguguba hin balay ha Eastern Visayas tungod han kalamidad nakakarawat hin ayuda. Mga nagkaguguba hin balay ha Eastern Visayas nakakarawat hin ayuda, pinansyal nga ayuda tikang ha Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD, pinaagi han ira Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Maabot han 2.44 milyon an kabug-osan nga ginpaihatag nga ayuda han DHSUD ha 155 ka pamilya, nga kon diin nakakarawat an kada usa hin tag 30 mil para han totally damaged, ngan tag 10,000 naman para han partially damaged. An mga nakatagamtam nga pamilya tikang ha probinsya han Northern Samar, Samar, Eastern Samar ngan Leyte, nga naapektuhan han mga bagyo nga Aghon, Kristine, upod na liwat an mga biktima han sunog. Tungod nga waray bodega an DHSUD ha Eastern Visayas para han materyales, kwarta na la an ginpanhatag hini ha mga benepisyaryo. Barangay Peacekeeping Action Team Training ginbuhat. Ginlansar dida nakalabay nga Pebrero 17 an Barangay Peacekeeping Action Team Training ha covered court han Barangay Paglaom, Tacloban City. Tinambungan ini han ngatanan nga barangay tanod ngan pira nga opisyales han Barangay Paglaom ha pangunguna ni Barangay Captain Condesa. Ginpapangulohan an nasabi nga training han Joint Task Force Group Tacloban ha pangunguna ni Technical Sergeant Danilo Ginita, kabulig an Tacloban City Police Office. Ginhag-id nira an mga tanod kon tipaunan-o an eksakto nga paggamit han posas ngan paggamit han arnis. Labot la hini, nagkaada hin halipot nga input kabahin han warrantless arrest ngan pagtaga-eleksyon 2025 pinaagi han ACE o Advocates for Clean Election. Para ha sumat nasyonal, anay Presidente Rodrigo Duterte nag-intrimis nga patayon an 15 nga senador. Nag-intrimis hi anay Presidente Rodrigo Duterte kabahin pagpatay han 15 nga mga senador para magkaada bakante nga posisyon pagkasenador an iya mga igini-endorso nga kandidato. Ginyakan niya ito nga intrimis durante han proclamation rally han PDP-Laban ha Club Filipino San Juan dida han una nga semana. Siring ni Rodrigo Duterte nga kon papatayon an 15 nga senador, ngatanan han kandidato han PDP-Laban makakasulod para ha oportunidad. An maupay nga mga pamaagi amo an paggamit han bomba ha ira. Ini nga naging pahayag han anay presidente han Pilipinas kumarawat hin iba-iba nga pagsukna tikang ha mga tawo. Commission on Election o COMELEC, ginpahurohugot an pagsurundon ha pangangampanya. Mas ginpahurohugot han Commission on Election o COMELEC an pagsurundon ha pangangampanya pinaagi han ginpagawas nga Resolution Number 11116, nga kon diin gindidiri an diskriminasyon ha mga kandidato, ngan sugad man an red tagging kon waray sadang nga ebidensya. Sumala kan COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga an pangangampanya para ha eleksyon buhaton hin disente ngan mayda pagrespeto. An usa nga babayi nga kandidato, tawo nga mayda diperensya ha lawas o tawo nga iba an pagtuo, dapat respetohon. Labot la hini, an COMELEC ginpoprotektahan an mga kandidato ha diri makatadungan nga pagtatak, partikular an red tagging. Dugang pa nga pahayag ni Chairman Garcia, diri hira nakontra ha paningkamot han gobyerno, an ginkokondena nira an gios mismo tungod kay diri tama. An mabayolar hini nga giya maatubang ha kaprisohan hin 1 ka tuig tubtob 6 ka tuig ngan permanente nga diskwalipikasyon han pagserbisyo ha pampubliko nga opisina. Mahihinumduman nga mismo an opisina han COMELEC gin-red tag han usa nga diri ginngaranan nga ahensya han gobyerno. Asosasyon ng Nagkakaisang Mamamayan para ha Kapayapaan at Kaunlaran sa Aurora o ANMAKA, pumartisipar ha anibersaryo han probinsya han Aurora. Ha ika-46 nga anibersaryo han pagkatukod han probinsya han Aurora dida han Pebrero 19, pumartisipar an Asosasyon ng Nagkakaisang Mamamayan para ha Kapayapaan at Kaunlaran sa Aurora o ANMAKA. Sumala ha pahayag han asosasyon nga hul-os an ira pagsuporta ha mga programa han probinsya ngan kadungan liwat nga maipakilala han asosasyon han mga anay rebuilding NPA ha probinsya han Aurora. National Food Authority nagtikang na panhatag hin ibaraligya nga bugas ha mga local government unit. Gintikangan na han National Food Authority an panhatag hin bugas ha mga local government unit ha mga ibaraligya nga bugas sugad han syudad han San Juan, Navotas ngan probinsya han Camarines Sur. Ha ilarom han Food Security Emergency Program, igpapabaligya an nasabi nga stock han NFA nga bugas ha kantidad nga 33 kada kilo pinaagi han Food Terminal Incorporated. Pwede naman ini igbaligya ha mga konsumidor ha presyo nga 35 pesos kada kilo. Ha 300,000 metriko tonelada nga stock han bugas, 15,000 metriko tonelada an igpapabaligya han NFA sakob hin unom ka bulan. Ginpagawas an nasabi nga mga bugas para magkaada hin lugar an mga tiarabot nga bag-o nga ani nga bugas yana nga maabot nga kat-ani. Nasipatan nga mga barko ha may Bicol, nasabtan na. Nahibaroan na han Philippine Navy an mga barko nga panggera nga siyahan nasipatan ha may kadagatan han Bicol Region nga gintutuohan nga pananagiya han China. An mga nasabi nga barko tikang ha mga nasod han Amerika, France ngan Japan. Nagdudumara ini nga mga barko hin naval exercise ha kadagatan han Bicol, ilarom han Exercise Pacific Stellar 2025, sumala han Naval Forces ha Southern Luzon. Ginpatapod naman han Philippine Navy nga waray sadang kabarak-an han publiko ha mga nakit-an nga barko, tungod kaparte la ini han maritime drill han mga nasabi nga nasod. Local Amnesty Board han National Capital Region nagbuhat hin sesyon ha New Bilibid Prison. An Local Amnesty Board or LAB han National Capital Region, NCR, ha pakigbuligay han Task Force Detainee of the Philippines, nagkondukta hin sesyon ha New Bilibid Prison Maximum Security Compound ha Muntinlupa City. An nasabi nga sesyon, panuyo nga tagan an mga persons deprived of liberty o PDLs hin kahibaroan han proseso han amnesty, kaupod na an legal nga basaranan, mga resikitos ngan giya ha pagtagamtam hini. An mga PDLs gintagan han bug-os nga hulagway, tipaonan-o an amnesty magsiserbi nga mekanismo para ha kamurayaw ngan rekonsilasyon. Presente han nasabi nga aktibidad an Public Attorney's Office o PAO NCR, Medical Association Group, ngan Balay Rehabilitation Center nga kon diin naghatag hira hin serbisyo medikal, legal ngan psychosocial ha PDLs. Ha aton naman sumat internasyonal, US ngan Russia nagkasabot para undangon na an giyera ha Ukraine. Nagkasabot na an duha nga gamhanan nga nasod dida han nakalabay nga Martes nga magbubuligay para undangon na an giyera ha nasod han Ukraine, ngan pausogon pa an diplomatiko nga relasyon ha ekonomiya hini. Ha usa nga interview, siring ni US Secretary of State Marco Rubio nga an duha nga panig nagkasabot ha tulo nga aspeto. Maibalik an pagbutang hin empleyado ha kada iya embahada ha Washington ngan Moscow. Maghimo hin team nga hitaas an kalidad para ha iristorya pankamurayaw ha Ukraine. Ngan diskubrihon an mas hugot nga relasyon nga pan-ekonomiya nga kooperasyon. Siring naman an Russian counterpart nga hi Sergey Lavrov nga ini nga iristorya in mapinulsanon. Diri la hira namati kundi nabatian nira an kaluyo nga gapil. Hini nga iristorya waray representante tikang ha Ukraine. Pahabol nga pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga an ira nasod diri akseptaron ano man an naging resulta han ira istorya tungod waray man nira hini pumartisipar. Masobra 150 nga false killer whales na-stranded ha Tasmania, Australia. Masobra 150 nga false killer whales an na-stranded ha beach han Tasmania, Australia. Hini nga ihap, 90 la an buhi nga padayon pa yana ginsasalbar an ira kinabuhi han mga rescue team han Department of Natural Resources and Environment. An nasabi nga mga balyena, stranded na hin masobra 24 ngadto 48 ka oras. Ginaad man pa yana kon pwede utro igpalutang ini hira ngadto ha kadagatan. Waray pa mahisabti kon kay ano ha na-stranded an nasabi nga mga balyena. An false killer whales naninilikado na nga mawara nga klase hin oceanic dolphin. Natubo ini tubtob ha 6.1 metro an kahilaba nga natimbang hin 500 kilogramo tubtob hin 6 ka pilo hini nga kabug-aton. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang-alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Maupay nga Biyernes nga adlaw, mga kasagabay. Time check, alas 10:40 han aga. Kasagabay Dars, waray gud kita tatagi hin maupay nga tirak. May-ada pa niyan na ginbubuhat nga pira nga mga mulay para han Ibra Amit, tikang na ngay-an. Kakulop ngani, nagsuspender hin klase dinhi ha Tacloban ngan pira nga mga bungto tungod hini nga waray hunong nga, diri gad bubunok, uuran, waray la hunong. Mahinay nga uran, pero waray hunong. Asya. Oo. Maupay nga adlaw liwat ha imo, Kasagabay Paul. Tinuod ito nga imo ginsiring, Kasagabay. Ada an mga nag-uukoy ha mga delikado nga lugar, nagpapahimatngon an NDRRMC nga mag-ikmat ha landslide ngan babaha. Ada, hinay-hinay na la kita, ano, yana nga panahon kay makuri inin uran, sige hin baga turo-taburos. Pero bisan pa sugad an aton panahon, Kasagabay Paul, padayon la gihapon ini nga aton taramdan, paghatag hin mga presko nga balita, ngan magpaso-paso pa nga, ano, diskusyon. Oo. Pero bago kita hito, ano, baga, apiki ini naton shout out didi kay, Uy, ano, sige daw. May lakat ada. Bangin damo na. Ano, shout out kan Sir Dumasig, Masigasig. Shout out kan Jeneline, nagkikita ha aton yana. Shout out kan Nelma Tan. Uy, Uy. Congratulations ha iyo. Nakatapos na kamo han graduation nga training. Dida han, ano adto nira gin-eskwelahan? Good morning kan Alma Gabin, elected president han Eastern Visayas Peace Builders and Development Federation Incorporated. Good morning, ma'am. Okay na kayo, Kasagabay. Waray, may-ada pa? May niyan na la, niyan na mga shout, ano? May lakat adto. Oo, siya. Okay. Sumpay naton kanina an aton baga naging panguna nga discussion, no? O, siring pa naton nga padayon, bisan ha luyo nga marayon panahon, padayon kita. Kay sigurado gud ito, Kasagabay Dars, man ngani, an aton niyan nga topiko, ha aton discussion talaga mapaso-paso pa. Ano, Kasagabay Dars? Asya ngani, an iba, nagugupong, no? Sanglit, tatag-usa-usahon naton ini. Babatunon nga mga pakiana. Sige. Ano, sige. Kasagabay Paul, an isyu han amnestiya. Oo. Ano? Han aton pag-imbitar kan Sir Ronald Alaid, damo nga mga pakiana an nagkalutaw tikang mismo han mga nag-a-apply tungod nga may-ada nira baga diri nalilinawan. Salit an aton papel yana pagpalinaw, tipaunano gud an proseso ngan an unod han amnestiya. Yes, Kasagabay Dars. An katuyonan naman hini nga amnestiya, Kasagabay Dars, para tapuson an mga away o gera. Ngan tagan an mga anay rebelde hin ikaduha nga higayon para manginabuhi hin mahingi an paglanat hin produktibo nga katuyonan. Amo man an panuyo han amnestiya, Kasagabay Dars. Nga para maundang na an insurhensiya nga natatabo ha masakob hin 56 anyos, inin bisan ha luyo hito, aada ta it gobyerno nga andam kumarawat ha ira, pinaagi hini nga programa, mga proclamation, an amnesty program nga iginhatag hit aton gobyerno, Kasagabay Dars. Asya, no. Maaram ba kita, mga kasagabay, ano, an aton mga followers yana, mga nagkikita yana hini nga aton taramdan, nga an amnestiya usa nga gios nga gamhanan nga nagwawara han kriminal nga baratunon para ha mga naglabay nga pampolitika nga sala. Ginpapalabay ngan ginpapawaray bisa an mga sala nga kun diin an mga tawo in gin-akusaran ngan gintutugotan ini nga mga tawo nga umatubang ha balaod nga baga hin waray nahimo nga sala, ano, Kasagabay Paul. Yes. Buot pasabot, kumbaga, ikaw, Kasagabay Paul, nadabi ka hito nga mga sala. Ha pag-apply hin amnestiya, kun maaprubahan ini an imo application, buot pasabot, an imo mga nabuhatan, kabahin hito nga mga nahimo mo nga mga sala hito nga mga buruhaton, nakapasulod dida han amnestiya, back to zero. No? Salit, maupay gud ini. para mas naintindihan han aton mga followers. Okay, okay, oo. Dugang pa ito, Kasagabay Dars, may-ada mga tulo nga mga aludaydayan. An mga nakabinbin pa nga mga warrant kontra benepisyaryo, kumbaga, bubulkason o igkokonsidera nga diri na hiya talaga eskapo. Ikaduha, diri na hiya kakasuhan para ano man nga mga sala nga ginhatagan han amnestiya. Ikatulo, ginbabalik an iya pampolitika nga sibiko nga katungod. Amo an ini, inin dako iton benepisyo, Kasagabay Dars, iton mga mag-a-apply hin amnestiya. Nga, kumbaga, amnestiya, kumbaga, ginwara na, napara na an imo, nahimo nga kaso, subay han gindoktrina han ideolohiya han CPP-NPA-NDF nga kun diin hain ka nakaapi han hadto nga panahon. Kumbaga, ginwawara na, ginbubulkas. Ngan an pinakamaupay, kay adi man gud kita ha gobyerno, an kun halimbawa mag-secure kita hin mga dokumento nga nasusubay ha mga papel document, iton aton gobyerno, diri na kita kukurian. Wa, kumbaga, inin mahamis man an aton record, sanglit madali na makakuha. An nag-apply hin amnesty, madali na hiya makakuha hin utro ha mga gobyerno nga iya kakadtuan para magkuha hin legal document. Iton nga tagsa-tagsa nga mga ahensya iton aton gobyerno, Kasagabay Dars. Sanglit, maupay talaga ini iton epekto. Kun kay ano nga kinahanglan magkuha talaga hin amnesty or mag-apply hin amnesty program an mga dati nahibilong ani ha mga kaluyo nga panig, Kasagabay Dars. Asya, ano, Kasagabay Paul, mas mapapalinaw ini naton na yan, ano, nga kay damo napakiana nga nasiring nga ano naman liwat an mga benepisyo hini, ano, pagtaga-amnestiya. Una, nangangalimtan an mga nahimo nga krimen nga gintatratar nga baga hin waray nahimo nga sala, asya iton ginsiring ko kanina, ano, nga kun nadabi ka, sugad hito nga mga punto, sugad hito nga mga sala, asya ito hiya nangunguna nga pagwawad-on gud an imo mga sala nga nakapasulod hito dida ha pagtaga-amnestiya. An ikaduha, an mga kriminal nga kaso nga sakop han amnestiya kontra ha benepisyaryo, tatanggalon ano man an level hini, ano, buot pasabot, an pagtaga-amnestiya naton man gud, ano, kay nakapasulod man gud dida kun hirahino an mga kaangayan, no, mag-apply hini nga pagtaga-amnestiya nga kuan nga nadadabi, partikular dinhi ha aton, ano, ha aton region, ano, an pagtaga CPP, NPA, NDF, no. An mga nadabi hito dida, an ginsisiring kanina, ano pa man an imo nagin level, sidngon pa man naton nga usa ka nga pinakahataas nga kadre, damo in imo nabuhatan kontra ha, ano ini, iton baga nagin mga nabuhat, mga partisipasyon nimo nga pamaagi han CPP, NPA, NDF para pabagsakon an gobyerno, no? Tungod nga nakapasulod hiya dida hito nga hisgutanan, buot pasabot, bisan ka pa hidyo umasison, ano, kumbaga, nag-apply ka hini, tapos nakapasulod dito dida nga hisgutanan, ano, gisisiring nga mawawara ngatanan an imo sala. Salit, gisisiring liwat naton nga ha pag-apply hini, kinahanglan naton nga maklaro liwat, hira hin-o naman, ano, an ginmamanduan hini nga tahas, no, para han paghatag han mga application, ano, kay siring pa man han naghatag han mga, ano, mga kasagabay ha ilarom han konstitusyon, an presidente la nga may-ada katugotan han Kongreso an pwede maghatag hin amnestiya, no? O hin-o na an ginmanduhan hini nga tahas, amo na ini an National Amnesty Commission, no, an national naton. Tapos, ha ilarom hini, aada an LAB, no? An Local Amnesty Board ha kada area. Diri kita maaram kon ha ngatanan nga rehiyon may-ada, pero ha akon pagkaintindi, dinhi ha aton ha Region 8, may-ada kita duduha nga Local Amnesty Board. An usa, adto ha Catbalogan, Samar, no? An usa, aanhi mismo ha syudad han Tacloban, dida mismo ha sakob ha compound han City Hall han Tacloban. Salit madali la bilngon an LAB office han Tacloban. Okay. Kasumpay hito, Kasagabay Dars. Pwede man ig-explicar man, Kasagabay Dars, gihapon, ano? An National Amnesty Commission, mga kasagabay, o ano, an gintatawag nga National Amnesty Commission, gintindog pinaagi an executive order, Kasagabay Paul. Okay, sige. O, baga, sige, go, go, go. Pagklaro naton, tatagan ta ikaw ni gayon para makag-plastar. Executive Order number 125, series of 2021, nga ginbag-o han Executive Order number 47, na gawas gud naton pagkabisaya, ano? Okay. Series of 2023. Ini aada ha ilarom han opisina han presidente nga may-ada mandato nga kumarawat nga magproseso han mga aplikasyon para han amnestiya, ngan maghatag hin sertipiko han amnestiya. May gahom hini nga maghimo hin mga local amnesty board o LAB, an sinisiring naton kanina nga may-ada kita dinhi ha aton region. Ano naman ini nga local amnesty board o LAB? Kay bisan kita, tungod nga usahay kita man gud an nagkakag-pasamwak hini ha aton mga benepisyaryo hini nga pagtag-amnestiya, kita gud permi ini iginkakasagabay ha mga pakiana kun ano ini nga local amnesty board. Okay. Ini naman an aada ha frontline, no? Kumbaga, nangunguna nga opisina han NAC nga mahiaagian ha pira nga pinili. So, sugad an ginsiring naton kanina, ano, pinili nga syudad kay baga an akon pag-intindi or an akon nababaroan hini, diri ngatanan nga region may-ada, no? Ginbutang nga mga LAB office o local amnesty board. Ano, usa na dinhi, siyempre, an syudad han Tacloban, no, kun diin dinhi ha Leyte, ngan an syudad han Catbalogan, ha Samar, asya ito ginsiring ko kanina nga napakaswerte han aton rehiyon, ano, kay may-ada kita duduha nga local amnesty board nga magkakarawat, ano, han mga aplikante kabahin hini nga mga pagtaga-amnestiya. Nga may-ada liwat ini ha Manila, ha Iloilo, Bacolod, Davao, Cagayan de Oro, Cotabato, Pagadian City, Isabela City, Basilan ngan Jolo, Sulu. Pwede gihapon magtindog hin LAB subay han panginahanglan ha masunod nga mga panahon. Buot pasabot, ano, Kasagabay Paul. Kun halimbawa, dinhi ha Rehiyon 8, may-ada na duha nga LAB, pero diri kaya han duha nga LAB tungod han kadamuon han mga aplikante, kay may time limit la ini kun kutob san-o. Salit, kinahanglan pa naton, kumbaga kulang gud ini, kinahanglan pa naton maghangyo hin usa pa nga LAB office, no, para ma-accommodate naton ini ngatanan nga mga aplikante. Ano, Kasagabay Paul? Hini nga amnestiya, may pakiana dinhi, hini nga amnestiya, hin-o man an pwede makatagam-tam hini? Pero basar ha Proclamation 403, usa han makakatagam-tam mga miyembro han RPMP, RPA, ABB. May-ada kasi, Kasagabay Dars, may-ada upat nga proclamation nga nagkukuan, naghahanay, kun baga nagkakahon-kahon han mga angay makatagamtam. O, asya kan, siring ko, ha Proclamation 403, ha usa nga makakatagam, mga miyembro han RPMP, RPA, ABB, o Alex Boncayao Brigade, Revolutionary People's Army. Ha Proclamation 404 liwat, an mga anay miyembro han CPP-NPA-NDF, o Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Hira an nakakuan dida ha Proclamation 404. An Proclamation 405 naman, an mga miyembro han MILF o Moro Islamic Liberation Front. Ngan Proclamation 406, an mga miyembro han MNLF, Moro National Liberation Front. So, kanya-kanya ra hin kuan, kun hain hira mabiling. An 403 proclamation, diri pwede makag-apply an CPP. No. O, tama. Diri pwede makag-apply adi ha 404. So, may pagkakanya-kanya hira, ano, kun hain hira dapat mag-apply nga proclamation ha amnesty, Kasagabay. So, pwede da han proklamasyon, no? Yes, so, proklamasyon han amnesty, no? National Amnesty Commission. Oo. Ano, gisisiring dida, ano, an mga pakiana han aton mga kasagabay, mga aplikante naton hini nga mga pagtaga-amnestiya. Ano kuno an mga sakop hini nga mga krimen? Yes. Pagtaga-amnesty, ano? Mga krimen nga nahimo antes an Nobyembre 22, 2023. Asya an sakop hini. Usa dinhi an rebellion. Kay buot pasabot, kun ilarom hinin November 22, diri pwede. Tipaatras, kinahanglan November 22 tipaigbaw. Aw, tipaatras. Tipaatras. Yes, oo. November 22 tipaatras, 2023, asya an sakop hini nga pagtaga-una an rebellion o pag-ato. Oo. Ano, an gisisiring naton, an nakapasulod dida, an CPP, NPA, NDF, no? Kay asya man gud ito an number one nga gumawas dida han aton, ano ka ito, labi na iton aton dida han proclamation number 404. 404, no? An rebellion nga pag-ato. Ikaduha, an konspirasyon nga suhestyon nga mga magrebelde ngan umato. Ano adto an konspirasyon? Nga kuan, buot pasabot iton baga nagingkonsabuhay. Nag-uudyok na sabwatan. O, na konspirasyon, sabwatan. Konsabuhay. O mga suhestyon nga mga pagrebelde nga pag-ato nga mga pamaagi. Katulo, an kawaray katangkuran han mga pampubliko nga opisyal o empleyado. Buot pasabot, damo gud dida, ano. Hin baga, kuan, kay upod man dida an diri tangkod ha pampubliko nga opisyal o empleyado, bangin damo dida an mga membro gihapon. Ibig sabihin, mga nasabi nga, ano ka ito, CPP, NPA, NDF, no? Salit, nakasiring kita dida nga pampubliko nga opisyal o empleyado, no? Ibig sabihin, Kasagabay Dars, nakikigkonsabuhay an mga empleyado han gobyerno dida CPP, NPA, NDF. Baga sugad. Para nga amo it nagawas nga kuan, kawaray katangkuran, ano? Oo, asya ito. Yun, buot pasabot, may kalambigitan hiya han pagtaga-rebellion nga hisgutanan han CPP, NPA, NDF, no? An ikaupat, an panunulsol ha rebelyon o pag-ato. Nanunumdom ka, bangin baga ma-recall mo ha imo kalugaringon, Kasagabay Paul, ano? An akon baga nare-recall hito nga paggisisiring nga panunulsol ha rebelyon o pag-ato. Bisan dida iton, hikikita naton, dida iton mga rally, ano? Yes. Gin-aahitar gud kita kay paggawas nga an pag-ato, an igindidinuso. Tama. Pag-organisa ngan panuyo, atuhan an gobyerno, usa pa ito dida. Nakabalangkas ito dida nga panunulsol. Salit, kita gud naton, no, nga ha mga nakalaray nga may-ada gud, ano, panunulsol han mga individual o grupo para umato han gobyerno. Yes, oo. Ikalima, an sedisyon. Ano ba an sedisyon nga ginsisiring, no, Kasagabay Paul? Okay. An sedisyon, usa gihap nga pag-aghat. Kumbaga ginaahitar ta ikaw. Kumbaga, ini ginkukuan ta ikaw nga, sige na. Kinahanglan amo na ini it at buhaton. Parang amo tak nakikita nga usa nga senaryo hiton sedisyon. Usa nga pag-aghat. An ikaunom, ano, an konspirasyon para maghimo hin sedisyon. Buot pasabot, ano, an sarabwatay. No, Buot pasabot, kun halimbawa, ikaw na-recruit ka na, tapos an aton may-ada liwat iba nga na-recruit, tapos gintarag, nagkasarabot, nagkasarabot ini, baga nagkakaada hin mga alyansa, no? Para pabagsakon an gobyerno, no? Ikatulo, ano ba yung mga pagkakadurudilain nga yan, ano, kasagabay, Paul, an mga sedisyon, ano, an konspirasyon, an panunulsol, no, ha sedisyon. Buot pasabot, ha pagkaka-ano ka ito, ha sinisiring naton kanina, urusa or alyansa, hini nga kuan. Buot pasabot, kukuan pa ini, susulsulan pa ini, ano, para mas maahitar ini nga mga grupo nga nabug-os para mas kumusog pa para pabagsakon an gobyerno, ano, kasagabay, Paul. Yes, amo ito. Kun baga, inin gutiay la nga haring, baga, gutiay la nga aso-aso, inin may mandadaog para bubligan nga dumako ito nga aso nga para maging kalayo, para maglarab. So, adi nagkukuan ito nga tanan ini nga tikang ha unom ngadto ha pito nga mga ginkikita nga mga, kun baga, sala patikada ha rebelyon o pag-ato hiton aton gobyerno. Okay. Adi pa ka, kasagabay, Dars, an mga kadugang nga sakop han krimen, ano? An illegal nga katitirok. Ano, kasagabay, Dars? Uy, illegal nga katitirok. Pet, inin tatagan, direkta nga, diri direkta nga pag-atake, pag-ato ngan pagtalapas ha usa ka tawo, awtoridad o mga ahente, diri otorisado nga paggamit han mga pamaagi han publikasyon, ngan diri otorisado nga pagpapahayag ngan eskandalo. Ika-13, illegal nga pananagiya hin mga pusil, eksplosibo o kondisyon nga mga krimen o ini nga mga pagkakasala ginhimo para ig-undong kasumpay o koneksyon han mga krimen ha rebelyon ha pag-ato. Ika-14, mga ginkasuhan, napriso o nasentensyahan hin mga yano nga krimen, pero pwede magpamatuod pinaagi hin sadang nga ebidensya nga ginhimo nira an nasabi nga krimen ha pagsunod ha pampolitika nga pag-ato, kasagabay. Asya, kasagabay, Paul, ano, ma-break anay kita, ma-break para tagan hin higayon pagbasa hini aton niyan, hini naton mga shoutout para mas mapahalapan pa naton an esplikasyon naton an pagtaga-amnesty. O sige, kasagabay Dars, sige. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinsera na mula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tulad din nating laman na kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Okay. Balik kita. Baga mas mapapahalarom pa ini naton kasagabay, Paul, ano, pero bago naton sumpayan an aton baga maupay nga diskusyon kanina kabahin han Local Amnesty Board, ano, kadi naman anay kita ini naton mga followers, mga shout out, ano. Tagan ta ini kami, bahin mo ba? Sige. Ito naton mga followers, Kasagabay Dars. Unahon ko anay, Kasagabay Dars. O, shout out han bag-o nga nagmamangulo han Uswag Sinirangan Visayas, hi Sir Terencio Eder Junior, maupay nga aga imo, Kasagabay Terencio Eder, maupay nga aga. Shout out kan Kuya Gigi, tikang ha Cablangan, Mondragon, Northern Samar. Aktibo ini nga residente han nagkakaisang Nortehanon Agricultural Cooperative. Okay, adi pa. Shout out kan Ma'am Gladys Bagwa, watching from General MacArthur, Eastern Samar. Maupay nga aga, Kasagabay, Ma'am. Good morning kan Sir Amor Magtanggol ngan mga taga Las Navas, Northern Samar. Damo nga salamat ha iyo suporta, sir. Maupay nga aga. Shout out kan Ma'am Maria Jean o Linlin ngan mga nagkikita ha aton dida ha Caraga Region. Uy! May nagkikita naton Caraga Region. Maupay nga aga iyo, ma'am. Maupay nga aga. Oy, shout out liwat kan Colonel Eliana, Commander Joint Task Group, Tacloban. Dabay, hi Daboy Kaprangka, Dolores, Eastern Samar. Maupay nga aga ha iyo, mga kasagabay nga nagkikita yana. Maupay nga aga. Okay, balik kita, Kasagabay Dars. An baga medyo. May-ada pa gigkikinita didi hin mga message, ano. Adi pa hi Kasagabay, i-shout out, ano, kan Kasagabay Ma'am Santiago Mary Ann, no, han Catarman. Yes, maupay nga aga, ma'am, Catarman. Good morning, ma'am. Maupay nga aga. Shout out, ano, Kasagabay Paul. Imnon ko anay, Kasagabay Dars. Nakainabado kita kanina kay baga, tigda ko man at nakit-an nga mga shout out kay nag-aapiki, ano, asya nga nagkuan anay kita, tawag hini, baga nag-commercial. Yes, kadali, sponsor, no? Kadali. O, importante talaga matatagad nato iton mga shout out, Kasagabay Dars. Kay hira iton susi kung kay ano nga madamo iton aton mga followers. Okay. Balik kita. Kasagabay Paul, nasiring dinhi, ano? Balik kita. Ano ini nga ginsisiring kanina pa nga pagsunod ha pampolitika nga pagtuo? No, karuyag sidngon, hini nga an usa nga krimen ginkokonsidera nga ginhimo subay ha pampolitika nga pagtuo nga kaparte han plano o programa, estratehiya nga napagkaurusahan, asya an ginsisiring naton kanina, ano, han pamunuan ha ano ni? Rebelde. Oh, rebelde. No. Ito, rebelde ito, Kasagabay. Pamunuan han rebelde para pabagsakon ngan balyuan an presente nga gobyerno nga pampolitika nga dibisyon. Hini, o ha mga lehitimo nga otoridad nga may-ada o waray paggamit hin mga armas. Ano, buot pasabot, diri la an pagtaga-armado an kuan, an ginsisiring naton nga rebelyon nga pag-ato. Bisan an mga, tawag hini, iton part, ito, bisan ngani iton pagtaga-rally, maaram kita, iton pagtaga-rally, katungod naton nga magpahayag han aton, kuan, han aton mga katungod, han komo individual, an aton ginsisiring dida, an mga nagsulsol, nagpasulsol kita para atuhan an gobyerno kabahin han pagpabagsak han gobyerno. Kay tama man ito nga magpaabot kita han aton mga hinain. Pero iton may-ada na kalakip o kaupod nga pagpabagsak han gobyerno, asya na iton ginsisiring nga nakapasulod dida ha pampolitika nga pagtuo, no, para pabagsakon an gobyerno. No. Diri la an paggamit han armas. Asya. Kasagabay Paul. Asya, o. Kay inin, may-ada pa mga pipira nga kadugangan nga sakop han krimen hito nga regarding ano, halimbawa, illegal nga katitirok. May sakop man niya, Kasagabay Dars, an illegal nga katitirok. Halimbawa, ay inin, ipinapauna ta la an mga nagkikita aton, Kasagabay Dars, nga an pagkakatitirok para magpahayag, waray igwa ha aton. Pero ginsisiring didi nga illegal nga katitirok, tungod kay kon magkakatitirok kita para magpahayag, kinahanglan may legal pinaagi hin pagkuha hin permit. So, kon an iyo pagkatitirok waray eksakto nga papel nga ipinapakita han aton mga tinubyanan han balaod, igdedeklara kita talaga nga illegal nga nagkakatitirok. Amo ito it mga kuan. Ikaduha, kay asya ngani nga kinahanglan magkakasunod-sunod talaga. Ngan direkta ngan diri direkta nga pag-atake. An ginkukuan didi, gini-explicar. An ini nga, okay, ikadto, ikadi ta na la han kuan, ano? Ikadi ta na la han, halimbawa, kidnap for ransom. Diri hiya sakop han kuan. Diri sakop han amnestiya. Gawas hiya. Kay an imo ginbuhat, inin, baga, kuan la, inin, kanan imo la kalugaringon. Katima an rape, an panlugos. Diri hiya nasusubay han ideolohiya nga imo ipapakigbisog. Kon kay ano nga diri ka pwede makag-apply hito nga amnesty. Kay an imo la ito kalugaringon nga iginbuhat nga paglugos. An pagmassacre, halimbawa, kapareho han madarahog nga mga krimen, pagtalapas han Dangerous Drug Act of 2002, an pinaagi han, kon baga nagbabaligya hin shabu, nagamit kan shabu, waray, diri ka pwede mag-apply ha amnesty. Ngan an terorismo, an pag-terrorize talaga han, halimbawa, usa nga baryo, imo ginti-terrorize, pinaagi kon ano-ano nga mga binubuhat nimo. Halimbawa, kon nahuhumbog ka, inin mangangayad kan agway, magkukuan kan sun, magbubukod-bukod ka. Usa ito nga parte hin terorismo nga diri ka angayan mag-apply hin amnesty program. Asya. Excuse. Kasagabay, Paul. Baga nasasamid kita hinin aton kuan yana, topiko, no? Kasumpay pa ito, kasagabay, Paul, ano, an ginsisiring nimo dida nga mga diri sakop han amnestiya, no? An mga krimen nga ginhimo para ha pankalugaringon nga katuyoanan. Buot pasabot, iton binuhatan mo la, hin waray ka, waray nag-udyok ha imo, pankalugaringon mo, halimbawa, pangawat, ito, sinisiring mo kanina, pan-rape, ano, personal man ito nga binuhatan, no? Buot pasabot, diri hiya covered hito nga amnestiya. Yes. Ano, an mga krimen nga may-ada kalabutan ha moral o turpitude o immoral, no? Buot pasabot, diri ito covered. Mga kapareho ha pagtalapas ha pannasod ngan pan-internasyonal nga balaod, kaupod an mga ginkikilala ha United Nations komo krimen, diri pwede tagan hin amnestiya. Sugad han genocide, mga krimen kontra ha katawhan, mga krimen ha giyera, torture, o sapiritan nga pagkawara ngan grabe nga pagtalapas ha katungod pantawo. Buot pasabot, diri hiya nakapasulod dida ha pagtaga-amnestiya. No, kay ito sinisiring nga torture, no, labi na adton kuan, adton nakakuan man hiya da kontra katawhan, no? Ha pagtalapas, ano, an pagkawara, ano, iton mga kidnap, mga ano kay ito, mga binuhatan nga pagtalapas, ano, ha katungod pantawo. Asya, diri talaga hiya upod dida han pagtaga-amnestiya. Pagtalapas ha mga balaod, pagsurundon ngan ano ini, regulasyon ha eleksyon. Oh, yes, oo. Ano, an pagsurundon han regulasyon ha eleksyon, nga waray paborable nga rekomendasyon han Comelec, usa hiya nga parte han krimen, pero diri hiya amnestiable, no? Yes, okay. Mga krimen nga ginhimo kahuman han Nobyembre 22, 2023. Yes, oo. Buot pasabot, diri hiya nakapasulod na dida han amnestiya. Tungod nga, gisisiniring naton kanina nga may-ada time limit. Kon ano la nga mga panahon an sakop hini, ngan kutob la liwat sano an pagtagad hini nga pagtaga-amnestiya. Yes, oo. Tagan ko la dun kadali, kasagabay Ras. Ini nga, an mga krimen nga ginhimo kahuman Nobyembre, kon Nobyembre 23 ka naghimo han sala nga itatagan ko la. Ano, amo ito, diri ka pwede mag-apply. Dapat adi ka ubos. Nobyembre 22 la. Yes, oo. 2023. Kun minuto la an naglabay? Magdidepende kun, alam, kay may-ada kasi ha alas 12. Oh. Alas 12, 23 na. So, nakabuhat ka hito nga krimen ha alas 12, automatically, diri ka makakakabot han amnesty. So, kay nahimo na nga 23. Sobra gud talaga kahigpit, yes, ano, ang dapat, oo. Pagtaga-balaodnon ini, ano, ha amnestiya, buot pasabot, tungod nga seryoso ini nga programa, yes, oo, han aton presidente, no, salit, kinahanglan, seryosohon gihap naton nga an talaan han panahon nga kun san-o an pwede, oh, yes, kutob san-o, asya iton aton tatagdon, no? Salit iton aton mga, yes, mga aplikante, oo, yana pa la, baga paghinay-hinay na kita ngadto han aton mga local amnesty board para diri naman kita umabot ngadto han mga last minute nga natatambakan kay waray ini extension. Amo na. Diri masiring hi presidente nga, sige, i-extend hin duha ka adlaw kay may-ada pa nabibilin. Diri. Yes, oo. An mako-covered la hini nga panahon. Kasagabay Paul. Yes, Kasagabay Dars. Kung kanina, Kasagabay Dars, naghisgot kita kabahin an mga kwalipikado nga mga mag-a-apply han amnestiya. Adi liwat an diri pwede. An diri pwede makatagam liwat hini nga amnestiya. Una, diri mga rebelde. O, kinahanglan, ano, ha pag-amnesty, halimbawa, ha masa, ha mga organisasyong masa nga dati ginigiusan han dati CPP, nga mga legal front. Kun mga, halimbawa, nag-upod-upod hin rally, covered hiya. Kinahanglan hiya mag-apply kay kaupod hiya ha pagpanawagan han CPP nga rumpagon an aton gobyerno. Pero an mga bag-o nga kaapin han asosasyon nga gintindog nga waray talaga kalabutan, diri hiya pwede. Diri talaga hiya pwede mag-apply hin amnesty kay waray man gud hiya kalabutan. O, so mga diri mga rebelde. Amo tawo. Ikaduha, mga aktibo nga miyembro han CPP-NPA-NDF. Kumbaga, ini ginuhulagway dinhi nga diri hira pwede mag-avail kun adto pa talaga hira, active pa hira igbaw. Kay bangin, yes, oo, oo, bangin lumusad la, yes, oo, Kasagabay Paul. Yes, oo. Kaw an pag-apply, bumalik lang dayon ngadto kay amnestiable naman hiya. Yes, sugad hito dapat, oo. An kinahanglan gud, dapat sumurrender hiya ngan i-surrender nga tanan, and then didi hiya mag-apply han amnesty. Yun. Ngan an mga rebelde nga nahatagan hin amnestiya, ha ilarom han mga naglabay nga proklamasiyon han amnestiya. Dapat masabtan naton, Kasagabay Dars, nga an amnesty program han aton gobyerno, diri la ini yana nga kuan, gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. May mga naglabay nga mga rehimen nga naghatag gihap hin mga amnestiya. So, an mga natagan na an mga amnestiya hito nga mga panahon nga naglabay nga mga rehimen, Kasagabay Dars, diri na pwede mag-apply yana iton panahon ni Presidente Bongbong Marcos nga amnestiya program. Yun, so malinaw. Kay bangin baga, uy, mag-a-apply ako otro, diri na. Kumbaga, tapos ka na. Tapos ka, nawara na nimo mga kuan, adto nga mga panahon. Pero labot la, may-ada mo ipinapakita talaga nga legal document nga nag-apply ka hadto nga panahon. Asya. Ano, Kasagabay Dars? Kasagabay Paul. Oo. Kanina ko pa unta karuyag mag-interrupt. Oo. Kay may nabasa na ko dinhi mga chat message, ano, ato. Go, go. Tagaron ta ito, Kasagabay Dars. Nakakatuyaw gud it nga sulsol. Yeah. Salit, ayaw kita pagpasulsol, ano, kay kada tagsa aton, may-ada kalugaringon nga mga desisyon. May mga kalugaringon nga pagpinsar. Ayaw kita hito nga mga kuan hito nga mga pagtagasulsol. Kay labi na yana nga Nosoy Marites, updan pa ni Marisol. No, salit asa kita ito. Kasagabay Dars, parang may ginpapahinungdan iton imo texter, kay, Kasagabay Dars. Kay siguro, ana, bangin, halimbawa, may-ada kita mga FR o mga former nga kuan, nga nadara la han sulsol. Okay. Asya bangin, asya ito niya buot pasabot, ano, nga. Okay, sige, oo. Bisan hiya siguro, inabat niya nga tungod han sulsol, okay, may-ada mga nadara kabahin han pag-ato han gobyerno, okay, ano, Kasagabay Paul. Okay. Por lo menos, ano, Kasagabay Paul, makabulig ini nga aton haligot nga diskusyon, no, Kasagabay Paul. Oo. Kabahin han amnesty para han mga nagkikita han taramdan nga hira mismo makapag-eksplikar kon may-ada hira ha ira magpapakiana kasumpay hini. Buot pasabot, ano, halimbawa, ikaw, nakapag-apply ka na, Kasagabay Paul, no? Oo. May nagpakiana ha imo kabahin hini nga pagtaga-amnestiya, ikaw mismo makakabaton, no? Kay nakapag-apply ka naman. Kay an akon pag-intindi, didto mismo ha pag-apply mo, may oryentasyon kabahin han pagtaga-amnestiya, no? Yes, yes, oo. Nga gisisiring dinhi, pa naton mga followers, mga kasagabay naton, nga hira mismo, tungod nga nakasubaybay ini hira ha aton taramdan, makakaesplikar gihapon hira ngadto han ira mga amyaw, no? Yes, amo ito an aton punto, Kasagabay Dax. So, mga harani, or bisan diin mo kita nga imo kakilala nga labi na nga maaram ka, nga nadabi hiya hito nga mga hisgutanan kabahin han pagtaga-amnestiya. Yes, yes, oo. Ako gihap, Kasagabay Dax, nagdalaom nga damo iton aton kabugtoan nga ha yana naglaylo, nga nanginginabuhi hin maupay, singabuton gud ini nira nga programa han gobyerno. Para hulos nga mahimutang an ira hunahuna, para hulos nga pagbalik ha sosyedad, an gintatawag nga reintegration. Asya ngani inin, waray kita hunong, Kasagabay Dax, iton pag-aghat han mga nagtatago nga naglaylo nga ha aton sosyedad nga mga dati kausa naton nga bumirik hin dalan nga sayop nga tuluohan. Pero ani pa hira, bisan ha luyo nga lumusad na an iba, naglaylo an iba, pero nagpapabilin hira nga natago. Ay iton ginaaghat naton nga diri hira dapat mag-alang. Sugad hit yana, adi kita ha social media. May nakita ini permanente ha aton, Kasagabay Dax, nga mga naglaylo. Nga diri kaw mag-alang makigsumpayan ha An Masa. Follow, share, makigsumpayan ha An Masa. Kay kami iton magiging dalan yawi para hiton kamurayawan. Iton adi hiyo na. Ay kaw pag-alang. Daw makigsumpayan la ha An Masa program, Kasagabay. Amo ito aton panginyupo o apila ha mga naglaylo nga aton dati nga mga kaupod ha kagiusan, Kasagabay Dax. Asya, Kasagabay Paul, ano, uutrohon naton nga an karuyag mag-apply han amnestiya, pakadto la kamo ha opisina han LAB office nga nahimumutang ha Tacloban City Hall, no? Han dati nga mayor's office, no? Nga pwede liwat kamo, kon may-ada niyo mga kadugangan nga pakiana nga diri pa niyo nalilinawan, baga harayo kamo. Sige. May-ada man hotline. Ano? Kuan, hotline number. May-ada ginhatag an aton, kuan, an aton head han LAB Tacloban, hi Sir Ronald Laid, ano, an hotline nga ginhatag niya para han mga karuyag mangaro pa hin dugang nga linaw, no? Kasayuran. Ayaw la kita pag-alang, kontaka la an 0977 388 0043, ngan an mabaton ha iyo mismo, direkta ngadto kan Sir Ronald Laid, an head han LAB Tacloban, ano? Okay. Kasagabay Paul, Yes. Time check an naton yana, ano? Baga medyo kinakapos kita hin oras, ano? Alas 11:15 an aga. Ay, pahabulan kita, may shout out. Pero damo pa naton mga shout out han mga nagkikita ha Facebook page naton yana, live nga mga nagkikita yana, no? Good morning to all of us watching from Jaro, Leyte. Jaro Integrated Peace and Development Workers Association. No? Aktibo gud ini nira grupo. Kasagabay Paul. Oh, shout out liwat kan Lieutenant Jomar Buban, ngan mga tropa han 8 ID Civil Military Operations. Maupay nga aga iyo, sir. Shout out naman kan Ma'am Jeneline, good morning, mga kasagabay. Watching from Marabut, Samar. Okay. Okay, adi pa. Shout out kan Borongan Active Peace Builders Cooperative President kan Edgar Romanca. Maupay nga aga, Kasagabay Romanca. Shout out kan Miss Ano ini? Bubunaw? Bubunaw, Jubilin. Jubilin Bubunaw. Bubunaw. Maupay nga aga, ma'am. Bubunaw. Oh, shout out han aton maabtik nga battalion commander han Civil Military Operation, kan Lieutenant Dennis Rosario. Sir, maupay nga aga ha imo. Shout out kan, ano ini, Padi Jingo Dais from Hernani, Eastern Samar. Kamusta, Padi? Mauran-uran ba ngada ha iyo? Mauran-uran didi, sir. Mauran-uran didi, mauran-uran nga panahon. Shout out kan Marisa Sagunoy from Lope de Vega, Northern Samar. Marisa, maupay nga aga ha imo. Good morning gihapon dida ha Barangay Tinaguban, Carigara, Leyte. Nagkikita hira pirmi ha aton programa. Damo nga salamat ha iyo, mga Carigaran-on. Keep on following, subscribe, comment, no, and share. Yes. Shout out tikang kan Gina Arancia Kapati, ha Barangay Paglaom, Tacloban City. Uy, kan waray nag, an Quinapondan, Eastern Samar, kan Giselle Montemayor ngan Calbiga, Samar. Maupay nga aga ha iyo. Shout out, Advocates for Clean Election, Ace, Chairperson, Pastor Nathaniel Anas, ngan ni Estelo Poetry President Hel Christopher Roselio. May-ada pa ako didi. Sige, Kasagabay Lars. Kay halaba. Oh, sige, go. Good morning, mga kasagabay. Anay. Good morning kuno, mga kasagabay. Shout out han mga mag-abtik nga akon mga kaupod dida ngan unta magpadayon pa ngan magpakusog. Diri magpahugot. Ano ini hugot? Magpahigot, magpahigot. Magpahigot han mga problema kay may-ada man kung solusyon, padayon kita ngan uswag kita nga tanan. God bless you always. Okay. Oy, adi pa pahabol nga shout out kan Sir Don Ray. Sir, maupay nga aga ha imo, kasagabay. Damo pa gad. Pero medyo kinakapos kita hin oras, ano? Kinahanglan na naton magsarit ha aton mga magkirita, ano, kasagabay Paul. Yes, yes. Damo nga salamat han mga nagsubaybay hini nga taramdan. Ano, kasagabay Paul. Balitaw, kasagabay Dars. Para han mga kasagabay nagkikita, diri unta kamo magsawa pag-alinsusunod han An Masa. Please like, share, ngan subscribe ha Facebook page ngan YouTube channel. Ig-type la niyo an ngaran han An Masa. Damo nga salamat ngan padayon niyo nga suporta, mga kasagabay. Oras alas 11:18 han aga ha Domingo na liwat nga adlaw, ha amo la gihapon nga oras, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ini naman hi Kasagabay Paul, nagbibilin ha iyo hin usa nga darahunon. An uhay han humay, samtang nahihinog, ini in nayukbo. Ini nga taramdan samtang nagtitika iha, padayon nga padayon nga mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo nga salamat, ngan maupay nga aga, Sinirangan Visayas!